Łosprawka ze starym gospodarzem. Wiecie, kiedyś bez słów, ale podsłuchałem, jak jedna dziennikarka za naszego gońca górnośląskiego rozprawiała zedeczko z wiekowanym samtejszym pniokowym gospodarzem przy jego okrągłym geburstaku. Żyknijcie mi, panoczku, pyta się ta żurnalistka, jak też to wygląda u was we familii taki einfachowy dzień we tydniu. Starzyk podropał się po palicy, pomedikował deczko i napoczną. Jakby to wam paliszko powiedzieć. Cucemy się ze moją starą, ta kolej 7, zatem swadźbienie. A co to jesteś swadźbienie? Wtyko swojej ta dziennikarka. No, to by szło powiedzieć, że to jest aktywność seksualna. No to cucemy się kolej 7, zatem aktywność seksualną, idziemy do kuchni na śniadanie, zatem już zaś aktywność seksualną i oni skorzy czytą jakiś Zeitung, a moja staro sprząta po mieszkanie. No to gryfnie, a dalszy? No, jeszcze przed obiadem aktywność seksualną i wylazujemy do kupy po sprawunki. Wracamy się nazad, aktywność seksualną, ja zazieram na telewizję, a moja babeczka rytuje letko strowny obiad. No toż macie wszystko poukładane. Ja, mamy. Nie skorzy siadamy do obiadu, lampu z czerwonego wina, aktywność seksualną, zatem maluśko poobiednio drzymota, po jakiejś godzinie idziemy do ogródka na fliszny luf, aktywność seksualną, cosik tam porobimy ze chrzami i kwiatkami, wracamy do chałupy, podwiesieni zrobi chłodno, skorzy wieczerzy, już zaś aktywność seksualną, zatem zicujemy przy tyszu, po wieczerzy, kiedy siedeczko uniskorzy, aktywność seksualną i legamy do prykola. Muszę powiedzieć, panoczku, co ja was naisto podziwiam, wyście mnie blank odcałbrowali. Blank nie miarkuje z kulicego, przeca każdy dzień podany na inszy. I ja was podziwiam za to, że wy we waszym wieku someście, panoczku, taki aktywny seksualnie. Łomie go docie, paniczku, łomie ja? Zadziwał się ten jubilat. Ja, no bo jakoż to inaczej mam spokopić wasze słowecka aktywność seksualną? No ganz einfach. Moja staro pierdoli byle co i dupa mi zawrócą. Eugen z Pnioków.